Күөлгэ киирэн буруолуохтаах. Биир километр. Алыһар дии. Бааргын эми алыһар туппуккут Сордо. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Кэбээйи улууһун Куокуй диэн нэһилиэгэр кэлэн олоробут. Бу кэннибитигэр Луҥха үрэҕэ устан сытар. Николай Алексеевич Лугинов төрөөбүт дойдутугар уонна кини дьонноро олорбут тэлгэһэлэригэр кэлэн олоробут. Бу манна 1970 сыллар бүтүүлэригэр Таас Тумус диэн сэһэн суруллубута хобу дьиэҕэ олорон. Онон буоллаҕына эмиэ саха литературатыгар улахан суолталаах сир тиэргэн диэн бу манна кэлэн олоробут. Таас Тумус сэһэн саха литературатын айымньыларыттан аан бастакыннан аан дойду бириэмийэтигэр тиксибитэ уонна оттон кини ыыра олус улахан киэҥ. Эһи бары билэҕит, ол сэһэн сүнньүнэн үрдүбэр күн хаһан да киирбэтин диэн Люба Борисова киинэтэ тахсан эмиэ элбэх-элбэх бириэмийэлэри ылла. Улахан бэлиэ классическай буолар айымньылар киинэ даҕаны, сэһэн даҕаны. Онон биһи бүгүн бу тиэргэҥҥэ, бу түөлбэҕэ кэлэн олорон литература туһунан кэпсэтиибитин халҕыыбыт. Бүгүн биһиги оттон литература төрдө-ууһа диэн бэрт ыарахан темаҕа уонна дьикти үчүгэй умсугутуулаах темаҕа кэпсэтээри олоробут. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кытта кэллилэр литературнай институту бүтэрбит хирург диэххэ, медик Анатолий Слепцов, ону кытары саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреата Семен Андреевич Попов, Тумат, литературабытын оҕолорго тиэрдэр үлэлээх-хамнастаах, ону кытары литературнай критик буолан эрэр Рустам Каженкин, саха народнай артыыһа Герасим Семенович Васильев уонна саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов. Николай Алексеевич, эн литература төрдө-ууһа диэн аан бастаан оттон биһиэхэ суол тэлэрдии, санаа тыырардыы этэн кулар эн хайда өйдүүгүн? Биһиги билигин үөрэнэн хаалбыппытынан, араардахпытына, нууччалыы эттэххэ классификация быһыытынан эттэхпитинэ, тылынан литература баар. Ити норуот номохторо, норуот сэһэннэрэ иҥин диэн. Оттон иккиһинэн буоллаҕына суругунан литература диэн араараллар. Сурукка киирбит суруллубутунан литература диэн. Сүнньүнэн суруллубутунан литература дьиҥнээх литература быһыытынан билиниллэр этэ. Ол гынан баран бу кэнники үөрэтэн, ырытан көрдөххө, ити төрдүн төбөтүн түөрэн көрдөххө, литература аан бастаан саҕаламмыта, дьон-сэргэ кэрэхсэбилин ылбыта былыр-былыргыттан олох түҥ былыргыттан саҕаламмыт норуот айымньылара буоллахтара дии. Норуот айымньылара норуот сэһэннэрэ, үһүйээннэр, номохтор уонна доҕотторуттан норуот ырыалара, тойуктара уонна хаамай улахана олоҥхобут. Бу барыта норуот тылынан литературата. Туох да кистэл буолбатах, өтөрдөөҥҥө диэри норуот литературата бу тылынан литература соччо ахсарыллыбат курдук этэ. Ол буоллаҕына үөрүйэх буолан, үгэс буолан хаалан, хайдах эрэ сыһыан атын этэ. Ол гынан баран билигин биһиги ону хос токкуйдаан, хос ырыҥалаан көрдөхпүтүнэ доҕор, Биһи суругунан литературабыт сүүстэн эрэ таххаһылынан. Оттон норуот литературата олоҥхобут төрдүн туох ааттаах кэмниэ буоллаҕай. Бу олох түҥ былыргыттан кэлбит. Түн былыргыттан хатыланан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит литература буолар. Олус үрдүк таһымнаах, олус нарыламмыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ литература буолар. Үчүгэй бааты кэттиҥ, Николай Алексеевич. Уруккаттан даҕаны өрүү этээччигин хара бастакыттан, урукка киириэҕиттэн олох классическай таһымы ылбыт литература диэн. Биһи классиктарбыт суруйууларын таһыма оннук. Ити олус дьикти. Олох тута алыс уһулуччу үрдүк таһымҥа таххыбытын киһи сөҕөр уонна өссө уорбалыыр. Оннук буолуо суохтаах. Ханнык баҕарар сайдыы литература бастаан үөрэнэр, нууччалыы эттэххэ ученическай периодтааҕын буолар. Оттон биһиэнэ буоллаҕына, Кулаковскай олох аан бастакыттан итинник дириҥник иһэн, дириҥ кэтэхтээх философияны туох да ученическай периода суох. Биир даҕаны бу айымньыта эдэр киһи саҥа үөрэнэн эрэр киһи холонон көрүүтэ диэн буолбатах. Аан бастакыттан олох чочуллубут уһулуччулаах. Аны Алампаҕын көр. Аан бастакыттан бу туох эрэ олох уһулуччу анал бэлэми барбыт дьон курдук биһи дьоммут. Аан бастакыттан итинник таһымынан бу киһи хайдах уорбалы хайда маннык буолуохтаах буоллаҕа. Ойуунускайыҥ даҕаны уонна ити кэнники даҕаны дьонноруҥ. Семен Андреевич. Биһиги Россия Академиятын учуонайдарын наһаа улаханнык ымсыырдыбыт, наһаа улаханнык булбуттарыттан үөрдүбүт норуот олоробут. Тоҕо диэтэххинэ, өрөбүсүйэ инниттэн Пекарскай, Пекарскай Эдуард Карловичтаах редакциялааннар «Живые старины» диэҥҥэ Якутские образцы якутской народной литературы диэн туохтан элбэх таһаарыылары таһаарбаттара. Ол Российская империя тэрээһинигэр олохсуйбут сурунаалынан таһаарбыттара. Оннунан да Россия империятын учуонайдарын улаханнык соһуппут биһи. Хайдах маннык улахан тардыылаах народнай литературалаах норуот баара диэннэр. Иннин аны үөрэтэн киирэн барбыттара. Дьэ ону өйдүүр киһи баар этэ. Уонна ону санаппыта биир суругунан. Ол Полотеев Ойуунускай. Саха Киин сэтириилээх комитетыгар, Саха Сэбиэскэй суруйааччыларын союзтарыгар 1934 сыллаахха тохсунньу 31 күнүгэр Москваттан суруйбута. Ойуунускай бэйэтэ бэйэтигэр туруоруммут бэриллибит сыалын-соругун биһи литератураны билигин кыайан ситиһэн үсэр кэлин. Былыргы үйэ бүтэн, аҕа үйэтэ, тойот кулут үйэтэ кэлбитэ, мин онтон Туйаарыма Куону, Ньургун Боотуру суруйбутум. Тойот хотун үйэтэ олоҕо алдьанан, саха тус-туспа ыал хаһаайыстыба буолбута. Мин онтон Улуу Кудансаны, Кыһыл Ойууну суруйбутум. Саха кулут тойон олоҕуттан тахсан эрдэҕинэ, кинини ньууча хаһаахтар кыргыбыттара, саха ыраахтаабылаһын билбитэ, омук омугу баттыырын моонньугар булҕадьы гынан кэппитэ, тойот кулут баай атыыһыт үлэһит хамначчыты дьадьыҥыны мөлтөҕү умса баттаан хара көлөһүнү супту олорон билбитэ. Мин мантан имиһит түүлүн уонна ыраахтааҕы ыйааҕын суруйбутум. Саҥа үйэттэн, үлэһит большевик үйэтиттэн иирбит Ньукууһу большевигы суруйбутум. Саҥа нэһилиэк олоҕуттан 100 сыллаах улуу былааны, дьэбэрэттэн тахсыыны суруйдум. Биллэн турар, дьыала соҕотох биир киһи түөрт үйэни толору суруйан сатаммат. Дьэ, ити курдук эттэ. Бэт иитэ дьэ алдьархайдаах улахан программа. Онон ити билигин ити биһиги литературабыт улахан суруйааччылара саха норуотун историческай тиэмэтигэр киириилэрин оҥкулун уурбут киһи Платон Ойуунскай дии саныыбын. Кини кэмигэр саманыынан дьарыктаныы полицейскай өттүнэн олус ыарахаттардаах түгэннэрэ баар этилэр. Олору уоттаах тылынан кыайан-хотон, итэҕэтэн, театрга туруоттаран, хайаан, Ойуунскай холус туохха да тэҥэ суох улахан улуу холобуру көрдөрбүт киһи буолар. Онон саха норуота былыргы историческай суолун солооһунугар, өйдөөһүнүгэр ук укпут өйдөбүл манныгы холобурун барда хардыытын биэрбит киһи Платон Ойуунускай буолар. Герасим Семенович элбэхтик этэн аһардылар уонна Платон Алексеевич суругар эппит диэти саха былыргы олоҕуттан мин суруйбутум Туйаарыма Куону диэн. Театрга саха литературатын Тирэнэр тирэҕэ буолбут номохтор, үһүйээннэр туран ахан кэллилэр. Ити Туйаарыма Куону эн иилээн-саҕалаан туруорбутуҥ? Республика 100 сылыгар 100 сыллаах былаанын оруобуна Саҥа дьыл маҥнайгы күнүгэр, тохсунньу маҥнайгы күнүгэр эмиэ көрдөрбүппүт. Туйаарыманы Баһылай Зырянов диэн самодеятельнай композитор диэн ааттыыр композитордара баар этэ. Ол киһиэхэ хакаастааммын ити ким Цветков киэниттэн атын матыыптарынан суруйбута. Ити Нам түбэтигэр олорон олорор эрдэҕинэ. Онон ити норуот айымньытын кытта бу литература айымньыта ситимэ сибээһэ чуоккай. Норуот айымньыта төрөппүт оҕотунан быһыытынан мин холобурун ааҕабын. Уонна холобур быһыытынан этэр буоллахха, өскөтүн Өксөкүлээх Өлөксөй Бүлүүгэ Бүлүү улууһугар үс сыл үлэлээн-хамсаан олорорун, оччотооҕу ырыаһыттары, тойуксуттары барытын кини оттон атаҕынан даҕаны, үксүн атаҕынан сылдьан, хомуйа сылдьан Ырыа Дыгыйар диэн Сэргэй Зверев билиммит улахан олоҥхоһут киһитэ баар эбит. Дыгыйар олоҥхотун суруйбутун уонна икки ойууну күүрдүбүтүн туһунан ахтыы билигин ийэлии били туохха архыыпка сытар. Уонна оҕонньор ол икки олоҥхотун булан бэчээккэ тахсыбыта. Өксөкүлээх айанньыларын мин оттон ойуун түүлүн оонньуу илдьибит киһибин, онон сэдиптээн даҕаны ааҕан көрдөхпүнэ, хайдах эрэ матыыптар маннык туохтар бааллар. Суругунан литература тирэнэр тирэҕиттэн норуоттан кэллэ. Норуот айымньыта буолла. Һин биир ото литератураҥ да норуот киэнэ буолары гынан баран холобурун онно ааптарыстыбалаах иһин буоллаа дии. Ол иһин оннук ааттанара буолуо. Үчүгэй аатын билбэппин, гынан бу уола поэт Николай Линдин диэн баар, ол Хоохо оҕонньор диэн баар этэ. Ол сарсыардааҥҥа диэри сэһэннэри, номохтору, остуоруйалары кэпсиир оҕонньор түүн кэпсии сытааран истэр киһи баар дуу диир. Ону биир эмэ киһи уутун быыһынан итирдик саҥа таһаардаҕына ордук сарсыарда турбуттар оҕонньордоро кэпсии сытар буолар. Ол курдук ити айылҕаттан айдарыылаах олох суруй ол сэһэргээбэтэҕинэ, кэпсээбэтэҕинэ ити эмиэ идэ бэйэтэ ити холобурун биһиги сахаҕа үс идэ баар диэн этэбит дии. Эттэтиилээх уонна этитиилээх ойуун, олоҥхоһут уонна холобурун ити кыһалаах тимир ууһа. Ол курдук эмиэ сэһэнньитин син биир олоҥхоһут курдук эмиэ үөһэттэн ол кэпсээбэтэҕинэ кини олох көймөстөр, олох хатаммат буолуохтаах. Ол иһин ото ол айыллан ыҥыраттан ананан кэлбит кини аналын толорбот буоллаҕына Глухой Бүлүү диэн ааттан ити маҥнай тахсыбыта. Бүтэй Бүлүү диэн ол ол иҥэн туох суруйуутун саҕана оҕонньор кимҥэ Баһылай Яковлевка кэлэн ол даачатыгар кэпсээн-ипсээн барбыт ол уонна оҕонньор оҕонньор билсэр оҕонньор эбит ол. Ол ити мин ити уонна ити тулайа оҕо сибиэһэй буолла өтөрдөөҕүтэ тахсыбыт айымньы буоллаҕа дии. Театрга кэлэн оонньонноҕо дии. Онно оонньуу сылдьаары мин саныыбын оччолордооҕу сүүсчэ саастаах тоҕуончалаах оҕонньоттор 60 сыллардаахха холобурун ити кэпсэнэр кэпсээннэр ити түөрэчээн хоһуун олоҕуҥ эн диэҥҥэ холобур биһиги тайахтыы сылдьан сылдьабыт. Онно ити барыта ити норуоттан суруллан тахсан ити хайдахтаах курдук айымньы холобур сурукка киирэн хаалбытын онно ити төрдүн кини тирэнэр тирэҕин акылаатын холобурун биһиги сахалар сүтэримиэхпитин наада быһыылаах бу холобурун суругунан билиҥҥи күннээҕи литературабытыгар дии саныыбын. Онтуйуҥ бэйэтэ ити сахалыы ыһыктаах-сымардаах, амтаннаах тыла-өһө хайда эрэ били ордук дириҥ уонна били хабыыта киэҥ хайда эрэ тулайа оҕоҥ сахалар хайдах маннык тарҕанан уопсай туох эрэ тэрээһиннээх буолан баччаан тиийэн кэлбит омук буоллахпыт дии ол холобурун 1630 кыыллаахтан эрэ буолбатах буоллаа дии. Ол иннинээҕи бириэмэлэри ити бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ сөпкө аттаран өйдөөтөхпүтүнэ ото боруоста маннык биһиги дьоннор, суруйбат дьоннор, оонньуур эрэ дьоннор. Ону бу суруйааччылар суруйбуттарын биһиги кинилэр буукуба хантан эрэ аҕалан үөһэттэн этэн биэрбиттэрин кинилэр буукуба түһэрэллэр. Бу онтон биһиги ол буукубаны төттөрү олорун хамсатан, саҥардан, маннык тыыннаан биэрэр дьон буоллахпыт. Онон ити олох дириҥ ситимнээх литератураны Тугу эмэ эбэн биэрэҕит дуу? Тугу эмэ эбэн биэрэҕит дуу үчүгэйи? Ону эбэр көҥүллэммэт дьиҥинэн классика быһыытынан улуу артыыска Гоголева диэн Островскайтан ыйыппыт дииллэр. Мин манна бу сопутуой оннугар «и» диэн этэбин дуо диэн. Ордук бу холобур баар драматурдартан баар холобурун эбидигин бааллартан отугунан баран куобастаах иһин ол баран да хаалбыт дьоннор кэннэрин тупсарбатын чуоккай буолла дьону. Ону ол сүрэҕэлдьээн били тылыҥ кэлбэт буоллаҕына эҥин биир эмит тылы кыбыттаххына эбэтэр дьон кыбыттахтарына араас маннык киһи булгаара иһиллэр били бэйэтэ тэтимнээх, бэйэтэ олуктаах, туохтаах буолла. Билигин саха хуманнык оҕолор баран үҥкүүлээтэхтэринэ даҕаны, холобурун саха театра сырыттаҕына даҕаны, саха литературата даҕаны барыта олох тэниччи онтон ордук суох курдук. Ону эмиэ өккө өйдүөххэ наада дии саныыбын мин. Ити хахылыы хэрэнэ соҕус. Ол биһиги наһаа бэрт буолан албыппытыттан, хайдыбыппытыттан буота ынтах туох эрэ хатарыйыылар буоланнар, биһиэнэ ордук били силиспитин-мутукпутун өссө да ыһыкта илик дьоммут дии саныыбын мин. Ол быһыытынан холобур кини үрдээн били фундаменын ыһыктыбакка сылдьар буолан үчүгэйдик көстөр быһыылаах. Бүгүҥҥү күннээҕи литература даҕаны, урукку литературабыт даҕаны норуот, норуот айбыт саҥатынан, холобур, литературата даҕаны барыта олох түмүллэммит. Билэтэргэ дылы күн-хаан биллэр күннэрэ-дьыллара холобурун тиийэн кэлиэхтэрин сөп буоллаа дии. Ким били бэрт киһи бэрдэ биллэр бириэмэлэрэ. Ону барытын чөмчөтөн баары били баар курдук өр сылдьар гына үчүгэйдик улууспутугар эмиэ уурунан иҥиннээн хайдах эрэ дьаһанарбыт буоллар. Ону критиктэр уонна бу баһылаан-көһүлээн, дьаһайан, салайан сылдьар дьон уонна норуот эмиэ биһиги эмиэ туох эрэ биир-икки тылы эттэхпитинэ сатанар курдук онно. Ити Дьарааһын наһаа үчүгэйдик эттэ. Ону аҥардастыы бу биһи чахчы кинилэри баһыйар эбиппит диэн этии санаа эмиэ баар буолуон сөп. Ол гынан баран ол биһи бастааһыммыт анараа дьоннор сатарайыыларын көрдөрөр буолуон эмиэ сөп диэн. Уонна ол биһиги бэппитинэн буолбатах, биһиги бу силиспитин мутукпутун ыһыкта иликпит. Сирбит дойдубут симэһинин ылар, онтон тирэнэр тирэхпит ордук күүстээх буолан итинник чахчы дьонтон таһыччы чаҕылхай хайа да көрүҥҥэ хайа да көрүҥҥэ көрүҥмүт олус элбэҕэ. Онно барытыгар кырдьык үчүгэй. Ону итини үчүгэйдик төрдүн ууһун өйдөөн, билэн, өссө сайыннарар гына уонна ол бу туохтан тирэммиппитин, силиспитин, иҥиммитин бигэргэтиэх, бөҕөргөтүөх тустаах буоллахпыт дии. Ол иһин дьэ бу маннык кэпсэтиилэр наһаа наадалар. Билигэр аҕыйах санаан уруок буолан баран, бэйэтин сайдан кэлбит культурнай-политическай олоҕор араас эмсэгэлээһиннэри көрсүбүт норуот тоҕо охтон биэрбэтибит, ыһыллан хаалбатыбыт? Биһиги дьиэбит иһигэр ускуустубалаах төрүттээх төрүттэммит норуот буолабыт. Модьоҕобут оннук биһиэнэ. Ол модьоҕо баар буолан оҕустардарбыт эрэ модьоҕобутугар төннөн кэллибит даҕаны имэ уопута туннубут тиллибитинэн барабыт. Ити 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 биһигини дьэ өрүһүйдэ. Ол өрүһүйэн кэлэн ити билигин биһиэхэ бу тирэх буола сылдьар. Аны туран баары дьэ саха мөккүөрдээх, адьаҕардаах мөккүөрдээх, саха мөккүөрэ диэн киһи буолуу мөккүөрэ. Личность буолуу мөккүөрэ, норуот буолуу мөккүөрэ, мээнэ мөккүөр буолбатах биһи мөккүөрбүт. Ол иһин биһиги аан дойду дьоно итэҕэстик көстүөх баҕарбаппыт. Ол биһиэхэ олох хааммытыгар баар, олох түөспүтэ өрө тыыра сылдьар, өрө тэбэ сылдьар. Дьэ ити бэйэлээх улахан хайысхаларбытын литурговедческай өттүнэн чиҥэтии биһиэхэ олус кыаллыбакка турар. Суос-соҕотох биир үлэлээхпит, биир телевидениебытыгар ити хайысха. Ол туох үлэний диэ? Эрчимэн Егор Петрович кириитикпит, Егор Петрович Шестаков устар ууну сомоҕолуур уран тойуктар диэн анаан-минээн норуот, саха норуотун лиро-эпическэй айымньыларын туһунан билиэтээһиннэрин хаалларбыта. Фольклор аҥардас ааспыт эрэ билиигэ туттуллар уурунньу матырыйаал буолбатах. Наһаа үчүгэй буолбат ээ. Фольклор уурунньу матырыйаал буолбатах. Кини биһиги билиигэ духовнай олохпутугар, культурабытыгар быһаччы сыһыаннаах. Саха тыл тылынан айымньыларын поэтическай идеялара, кини хас эмэ үйэлэр тухары муспут, чочуйбут уус-уран пуормалара, уобарастыыр систиэмэлэрэ, тылын-өһүн барҕа баайа Кулаковскай, Ойуунускай поэзияларыгар биһи биллэр бөдөҥ суруйааччылар барылара айымньыларыгар даҕаны үтүөнү-өҥөнү оҥорбуттара кэнэҕэс даҕаны оҥорохто турдаҕа диэн этиитэ. Олус үчүгэй буолбат да, ээ, Өтөрдөөххө бу аҕыйах хонуктааҕыта бу суоҕа сылдьыбыт быраас уол кэлэ сылдьыбыт эмиэ атахха тахса сылдьыбыт. Ол куруппа сиэнэ Ээ, бэрийдэ. биллиилээх. Ол оҕонньор миигин өйөөһөрүттэ. Да буолуо. Сөп Олох билин дронунан уонна ити манна миномет тесээбэс баар үһү Баар, баар. Олорунан били массыынанан баран истэхтэринэ тоһуйан ытыалааннар онно онно кини быраас буолла. Ону били араанньа буолбут дьоннорго маннык сүүрэкэлиир үһү, онно ыҥыраллар, манна ыҥыраллар буоллаҕа. Онно маҥан кроссовкалаах диэн. Ону ол Украиналар туохха таһаарбыттар ээ интернекка. Мин касагалаада эйигин туохтуом дииди маннык ити ол дрону маннык хайысхалыыр дьоннор бааллар үһү Ол Туохтуу сылдьан ытыалаабыт даҕаны улаханнык контузиялаабыт, онтон ол улахан тугунан ытаннар улахан контузиябын онтон ыллым диэбит. Аттынан ааспыт үһү көхсүнэн, ону били охсуу үөрэ. Ону ити дьэ ол былыр үйэтээҕитэ суох буолан хаалбыт төрүтэ. Аан дойду икки сэриитигэр эмиэ сылдьыбыттарга элбэх мин ити ахтыыларга туохта сэриигэ сылдьыбыт дьоннор туохтарыгар аахпытым. Холобурун ити Болугур айыытыгар иҥин алгыстанан барбыт дьоннор, онно билиҥҥи уолаттар даҕаны холобурун улахан идэлээх дьоннорго туохтаан барбыт дьоннор. Ол дэлэҕэ атаакаҕа киирэн истэхтэринэ көнньүөр дьахтар таскыйар буолла. Хаптай диэн ону кэлэн түстэҕинэ пулемет уочарата маннык тырр гына аттыгар иһэр дьоннор барытын эрбээн ааһар. Онон биһиги төрүт идэлэрбит, ити төрүттэрбит биһигини ити күн бүгүнүгэр диэри өйүү сылдьаллар буоллаа дии. Онно ти холобур ол механизмата ханан айдарын ким билиэ баарай? Ити дьайыы диэн. Дьэ ол анараа дьоннор аптара хомуһуннара дьайыыта аныаха диэри ону сөпкө туһаннахха, онно сөпкө тирэннэххинэ дьэ тирэх да буолар, харысхал да буолар ол хаптай диэн хаһыыга тиийэ иһиллэр дьэ сүрдээх үчүгэй. Ол ити барыта дириҥ культураттан, дириҥ традицияттан, ол быһыллыбатыттан, ону быспакка, ону ол ситими, ситими быспакка иллэһиллэр билигин дьэ наадата өссө төгүл бу эргийэн кэллэ. Ама кэмҥэ, баай-талым олоххо киһи нэлээн-хотойон баран тугу даҕаны ахсарбат буолар. Ол кэмҥэ наһаа элбэхпитин сүтэрдибит. Наһаа элбэххэ биһиги ол нэлэйэ-хотойо сылтыйан, сылдьан онно элбэх баайыбытын ыһыктаан кээстибит биһиги. Ити били олох тупса сылдьыбытыгар онтугуйбут быстах кэмҥэ тупсар даҕаны, быстах кэмҥэ даҕаны ыарахаттар да буолаллар эбит. Тутум музей үлэлии сылдьаммын сэттэ одуна аҕыс сыллаахха Алампа дьыалатын көрдүм тыл институтугар. Уонна кыра баҕайы үбүн хаччытын иэһин игини билиэтэ тэтрээттээх эбит сөптө. Ол тэтрээтэ ахан иһэммин бу баҕайы баара сылайдаан буолуо. Аччыктаатым быһыылаах, аһыы бараарыбын ыадьабын Алампа Баас барахсан үйэтэ туттубут үбэ хаччыта билиим миэхэ. Аныгы киһиэхэ сыахха наада диэх төттөрү астым. Арай да, тэтэрээти мустан кэллэ. Төттөрү? Ээ, төттөрү. Эмиэ туох дьахайда төттөрү эмиэ устан кэллэ. Ээ, дьэ бу пониженное давлениелаахпын. Онон арааһа мэйим эргийээри гынна былааччыктааммын. О дьэ, бачча үс аҥаар ый устата үлэлээн баран бу кыра тетрадь аайы даамын биэрэн диэн. Баайа аппайа-аппайа дьааһы-дьааһы аһын иһэммин туохха түбэстим диэ. Кулаковскай хайдах көмүллүбүтүн туһунан Саха правительствотыгар бостубут телеграмматын копията суруйбутум. Ону буллараары уйам эрэйдээх бу анньа сатар. Мин буола саатана баада төттөрө анньар. Онтон да онно Даниловский монастырь диэн. Санкт-Петербурга тиийдим. Санкт-Петербурга тиийэн бараммын, бу таайбар тиийэн бараммын, олордохпуна чөпчүкү баҕайы атах тыаһа тыбыгыраан кэллэ уонна ааммын тарда лиһигирэттэ. Этим атыйда хайдах эрэ соҕотоон олорон. Оттон ааны астым, туох да Оттон нөҥүө күнү эмиэ куоска буолла, эмиэ дьыбы ыһыра кэллэҕин хайаан да мин кини таайбын көрөн хаалыам этэ дии. Дьэ да, кэлэн иһэн бу ыһыра атаҕа тыаһаабата. Кэллэ да ааммын тардан лиһигирэттэ. Уонна таайча кэлбит буоллаҕына көһүн диэн баран аһа баттаатым. Суох буолла алгын. Уонна этистим таайбын кытары бу Сэмэн Даниловы кытары. Дьэ, наһаа да тиэтэллээх киһини, оттон сарсын тахаары сылдьыбыт уҥуоххар бэйэтэ байан кыыһын унаарыннаан таһаарба бытаарда сылдьар буолбат дуо диэн ааны сахан. Ону ити убайдарбыт биллэллэр ноо, дьэ сүрдээхтик биллэллэр ардыгар киһиэхэ. Олох итэҕэйэбин ити ауралар олох тыыннаах. Аны биир холобур. Сардаана Платоновна тэрээһин бөҕө киһи буоллаҕа дии. Ойуунскай кыыһа. Өксөкүлээх иннинэ холобурун Ойуунскай үбүлүөйдэрэ буолаллар этэ. Уонна дьэ били ардах, холоруктаах ардах, улахан тыаллаах ардах куруук кэлэн барар диэн номоххо бааллар буот уонна Өксөнтөйдөөх эҥин дьэ онтон сылтаан ити барбыттары ылан барбыт иҥин диэн дьоҥҥо норуокка кэпсэтии буолар. Ону буллаҕына биир тэрээһиҥҥэ сылдьар киһи күүстээхтик тэринэ сылдьар киһи улахан маайа маннык сиэптээх кууркалаах. Ону били омоллоон били ситэрбэтэх музейа баар буо Такадаайы. Ол онно Өксүгүлээх дьиэтин киллэрбитигэр онно киирэ сылдьыбыттар кэргэнин кытта. Киирэн олорбуттар, сэһэргэспиттэр уонна били Ойуунускай маннык кинигэтин туомун укта сылдьар Нараки. Ону олох дириҥ сиэр. Ону тахсаары маннык гыммыттар арай. Ол кинигэтэ сиэбиттэн ойон тахсан манна дьиэ иһигэр түһэх. Ону кэргэнэ кэнниттэн кэлэн иһэр кинигэ түстэ диир бу. Ону ылан баран остуолга ууран бабар. Онтон өйдөөһүн буолбута Өксөкүлээҕиҥ Ойуунускай айымньыларын үгүстэрин тута аахпакка ыныраа барбыт киһи буоллаҕа дии. Били быраата киһини, оҕо киһини үбүлүөйдээх үбүлүөйдээх буолаллар, оҕонньору үбүлүөйдээбэттэр, ону бу туох баайыларый диэн кэлэн көрөн барар эбит быһыылаах диэн уонна ол айымньыларын ааҕаары ол кинигэни илдьэ хаалбыта буолуо диэн курдук. Холобурун мистическэй курдук гынан баран ханна эрэ олохтоох итинник туох баар. Былатын Ойуунскай даҕаны кураанах киһи буолбатах буолла. Оо, дьаҕай. Барай угалаах Барай угалаах дьоннор. Уонна Платон Алексеевич бастакыннан Өксөкүлээх туһунан эппит киһи кини миэстэтин улаханнык булларбыт киһи буолар буоллаҕа дии. Айар тыл аҕата диэн. Маарыын эппиккэ эргиллэн ханна да бардыҥ даҕаны биһи дьоммут кыайаллар диэн. Анатолий, олох биллибэт манна саха суруйааччылара да билбэттэр буолла кинник киһи баар диэннэр. Хирург аата хирург дьону быһар, эмтиир. Онтон буоллаҕына дьэ били айымньытын ыытан кэбиһэр. Сабыылаах конкурс ону нуучча литературатын кылгас кэпсээннэригэр ол Чехов жанрыгар эмискэ баҕайы ол сабыылаах туохха конкурска аны биир эрэ буолбатах хастаан үс конкурска бастаан таххар. Ким даҕаны кинини кэнниттэн анньыбат. Марын эһиги этэн аһарбыккытыгар баар, киниэхэ айылҕатыгар баар буоллаҕа дии. Биһи бу кэпсэтиибит тематыгар кэллэхэ туох көрөөччүгэ диэн даҕаны онон бэйэбитигэр да чопчулаан этиэххэ быһаарыахха наада буолуо. Особенно классическай да классическай диибит дии. Ол классическай диэн тугуй? Классическай диэн бу ааптар ба, суруйааччы, кини суруйбут айымньыта, уонна ааҕааччы. Бу үс салааны ситимниир ааптар бу суруйбут бичигэр бэйэтин бу санаатын эппитин онно эппиэтинэһи сүгэр. Уонна ааҕааччы ол ону ааҕан баран бу мантыкатын бэйэтин бэйэтин иҥэринэр диэн ол сүүрээн ол классическай диэн аатырар буолла дии. Онтон дьэ модернизм диэн кэлэр. Холобура, онно ааҕааччыга кыһаммат, суруйааччы уонна кини текстэрэ баар. Суруйбут бичигэ ааҕар киһи ааҕар, өйдүүр киһи өйдүүр диэби курдук баран хаалар. Онто постмодернизм диэн булааны төрүт автор да хоох, ааҕааччы да хоох, ол сурукпут бээтэрэ бар диэн өйдөбүл. Ону Андрей Савичтын ааспыкка кэпсэтэр бүтүөр диэти темаҕа киирэн бараммыт билигин бу биһиэхэ туох кэлэрий диэн халгыы ол метамодернизм диибит дуу диэн буолбута. Ол гынан мин санаабар этиллибитин курдук чэ биһиэхэ бу саха литературата ол модернизм, постмодернизм хоччо улаханнык дьайбата гынан баран чэ арҕаа өттүгэр дьэ ити ол күүскэ таҕыста. Онно онно дьэ биһи айымньылар классиктарбыт айымньылара көстөн кэлэннэр дьэ төттөрү ноодэтэр буллахтара. Ааҕааччы эмиэ эппиэтинэс сүгэр. Бу айымньылары били иҥэринэн, бу ылынан олоҕор уса литература диэн киһини уйулҕатын бу хамсатан этэргэ переформатирование оҕорор буллаана ол литература буолуон сөп буллаа дии. Уоннааҕыта мээнэ күннээҕинэн барар буллаана бу кини кэллэ, кини барда диэн буллаана ол ол чтиво диэн буолар. Ону бу литература дьайыыта бу биһиги обществоҕа даҕаны, норуокка даҕаны дьайыыта эмиэ төттөрү төннөр кэмэ кэллэ быһыылаах. Билигин бу холобура ол этэр метамодернизммыт эмиэ холобура хайдах хайысхалаах, хайдах эттээх-сииннээх буолар эти дьарааһын эппитин курдук эмиэ критиктэртэн эмиэ тутулуктаах буолан тахсар. Литература дьайыыта, литература оруола күүскэ бу олохпутугар дьайара көстөр. Ону халаттабыт тааны эмиэ ону өйдүөн сөп этэ мин санаабар. Бу ити хаһан эрэ хуруйааччы диэн үлэ киһи үлэһит диэн буолар диэн Медведев этэ сырытта этэ дуу премьердыы сылдьан. Туора оннук тахха сылдьыбыта даҕаны кэнники сүттэ быһалаабыт. Ол туох тэҥҥэ били үлэһит туох классификацията тутуга баар үһү дии. Бухгалтер бу бу грузчут игин диэби курдук ол быыһыгар ол суруйааччы эмиэ киириэхтээх диэн этии баар буола сылдьыбыта даҕаны сүтэн хаалла ол кэнники. Ол иһин үтүөлээх суруйааччы диэн звание суох. Үтүөлээх суруналыыс баар, суруйааччы суох. Этэллэр дии ол Тургенев иннинэ барышнялар били уҥан түспэттэр этэ диэн Тургенев айымньыларын кэнниттэн ааҕан баран да дьэ ол диэн баар этэ. Оннук киһи поведениетыгар общество маннык уопсай тутулугар литература дьайар күүстээх диэн. Дьэ, барыбытын абараабыт киһи Александр Сергеевич Пушкин. Россия литературатын өрүһүйбүт. Александр Сергеевич Пушкин тыыллан-хабыллан тахсыан иннинэ хайдах эрэ древнегреческэй тосхоллоох, арҕааҥҥы тосхоллоох державын литературата баар этэ. Онтон кини дьэ дьиҥнээх норуот литературатын олохтоон арааран, ол бэлэмигэр, ол демократическай санаа олохсуйуун төрүттэригэр биһиги эпохабыт ситэн биэрэн баһаҕалара баранан олоробут дии санаабаккыт дуо? Буолуон сөп. Сүрдээх уустук тема. Тоҕо диэтэххэ, ол биһиги төрдөбүт ууспут диэҥҥэ литературабытыгар ити арҕааҥҥылыы системаннан бу ити Толя ровный арааран эппитин курдугунан онон үөрэтэн 123 сыл буолла диэн биһиги литературабыт баар буолбута диэн. Онтон ол төрүттэрин чааһыгар биллэн турар ол фольклор киирэр ол күүстээх туга сабыдыала баар диэн биһиги этэрин этэбит. Гынан баран бу туохха олох өтөн киирэ иликпит. Уопсай тюркскай эйгэ диэн баар, тюрк эйгэтэ диэн баар. Онно биһиги сахалар уопсайынан сыһыаннаахпыт туһуохту диэн ити кэнники кэпсэтиилэр таххар буолан эрэллэр. Ону толкуйдаан көрдөххө, тол холобура хаамай биллэр сахалар билэр былыргы түүр текстэрэ ити күл тэгин тааһын суруга буоллаҕа дии. Онно көрдөхпүттэн то хаха хоһоонуттан хаха хоһоон айар ньыматыттан тылынан даҕаны суругунан даҕаны улахан атына суоҕа. Оччоҕуна биһиги итини тоҕо бу төрүттэрбитигэр эмиэ киллэриэ суохтаахпытый диэн Эмиэ саныахха сөп, гынан баран ити эппитим курдук биһиги ол өттүгэр төрүт тугу даҕаны санаабат, толкуйдаабат дьоммут. Иккис түгэн буоллаҕына, ити улахан дьоммутун аайы сөҕөбүн. Бу үлэлэрин, бу кыахтарын, бу мындырдарын уонна ити Николай Алексеевич эппитин курдук бу кылгас үйэлээх, бу олох өлбөт үйэлээх диэн арааран өйдүүллэрин. Ойуунускай оннук санаалаах эбит. Сыра аайы ити кэпсэтиини иһиттэх аайы онно-манна хаҥа тахсыылары аахтах аайы ити эмиэ туохтаан таххан кэлэн иһэр. Кини ол иһин Дьулуруйар Ньургун Боотуру биир улахан текст оҥорон, биир улахан олоҥхо оҥорон таһаарбыт буолуохтаах. Онтон өссө эппит эбит кини бу кэнниттэн дьэ аны сводный текст олоҥхо оҥоһуллуохтаах диэн. Бэйэтэ эппит итинник диэн. Огулан мантан ол үйэтэ онно тиийбэтэх буоллаҕа дии. Ол аата буоллаҕына түөрэтин былыргыттан олох төрдүттэн поэзия, хоһоон, уопсайынан айымньы хайдах буолуохтааҕын ити бэйэтин тылынан эттэххэ хуохтан ыла хуоҕун көрөн олорбут курдук буолан хаалар. Мин ону куруук сөҕөбүн. Ону дьэ билигин биһиги аныгы үөрэхтээх дьоннор ити туох диэбитэ буолуой диэн, салгыы оччоҕо хайдах оҥоһуллуохтааҕа эбитэ буолуой диэн ол эрэ таһымҥа сылдьабыт толкуйдаан. Онон ити төрүтүн ууһун этэргэ ыарахан. Ол гынан баран биһиги учууталбыт Баһылай Никитич наар үгэс туһунан боппуруос турар этэ. Литература историятын да үөрэтэригэр, ханнык эрэ кэмин даҕаны үөрэтэригэр. Төрүт үгэскэ тирэҕирэн литература хайдар диэн, онтон ылыы үгэстэн байар диэн. Онон үгэс боппуруоһа хаамайтон эмиэ хахалар бары билэр тиэмэлэрэ баһаарын үлэтинэн, ол эмиэ үгэскэ сыһыан, онтон тиэттэрэн бу биһиги классик суруйааччыларбытыгар уопсайынан уус-уран оччоҕуна омук нэһилиэстибэтигэр курдук эмиэ буолан хаалар. Ол төрдүгэр ити биһиги үгэспитигэр сыһыаммыт диэн. Билигин ол оннук сөптөөх толкуйдаах дьону бэлэмнээн таһаарыам диэтэххэ, биллэн турар уустук. Ол гынан баран ким эрэ онон син биир дьарыктаныахтаах. Бу Амма Чыгыйа эппитэ баар Толстой туһунан. Кини хаһан эрэ нуучча Толстой эрэ буолуоҕа, саха Толстой кытта буолуоҕа диэн. Кини өлбөт үйэлээх оҕонньор диэн, суруйааччы диэн, онон ол үйэҕэ тиийиэҕэ диэн этэн кэбиспит Амма Чыгыйа. Онон наһанаабар эмиэ ол олоҥхо Ойуунускай өлбөт үйэлээх саха ытык өйдөбүллэрэ буоларын быһыытынан ол үйэҕэ тиийиэхтэрэ диэххин. Литература төрдө-ууһа, суругунан уонна тылынан литература диэн киһи хайдах даҕаны биир биэриигэ кыайан бүтүннүү этэн кэбиспэт ыарахан темаларын просто хайан эрэ көрдүбүт. Уонна буоллаҕына бу тема олус уустук. Ол гынан баран ото литература төрдө-ууһа, литература түөлбэтигэр кэлэн олороммут ити теманы биһиги кыратык хайан аһардыбыт. Оннуттан ити темаҕа элбэх билигин чинчийээччилэр үлэлиэхтэрин наада. Литература баарын тухары, тылынан үгэс баарын тухары тон хаха өлөн охтун биэриэ хуоҕа диэн. Манан отто биһи бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.